hoa here mā, mau taeaʻe, te mau tuahine. ʻIa ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻo tau hoa ra, e ʻāpeʻe tāmau mai nei, mai ia mai tā ʻoutou nei mau rātio, nā rātio ānei, ʻaore rā nā ia mai tā ʻoutou natirara. ʻIa ora na tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tau hoa ra e pārahi ra i roto i terā vāhi, e faʻaroʻo atoʻa mai ra, ʻia maitaʻi ʻoutou pāʻatoʻa i roto i teie nei mahana. I roto pū ia tātou e fāriʻi mai tātou te ʻorometua Manate, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na maitaʻi, Mami Ana, māuruuru atoʻa i tō tātou fārereiraʻa i teie hepetoma ʻāpī, tumu parau ʻāpī, haʻapiʻiraʻa ʻāpī, ʻua riro atoʻa te reira ei faʻaitoitoraʻa faʻahou ia tātou, mai teie hepetoma e maʻiri aʻe nei tō tātou faʻaroʻo maitaʻi mai i teie nei haʻapurororaʻa, maoti rā nō te faʻaitoitoraʻa hoʻi ia tātou i tō tātou ʻatiraʻa, e tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tō tātou Atua. Nō reira, eʻita hoʻi tātou e nehenehe e ora i tō tātou oraraʻa, nā niʻa noa i tō tātou pūai, nā niʻa i tō tātou hinaʻaro, maoti rā, i roto iho ā rā i tō tātou Fatu, ia Ietu Metia. Nō reira, māuruuru maitaʻi atoʻa, te aroha atoʻa rā vau i tō tātou mau taʻata tupu, tei faʻaroʻo tāmau noa mai tā tātou faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, tae noa atu ia ʻoe Mami Ana, ia Mauna, e tō tātou ʻorometua, tei ʻāmui atoʻa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie ia hepetoma. ʻIa riro te reira ei tauiraʻa, ei paturaʻa i tō tātou hinaʻaro, tō tātou faʻaroʻo, i roto ia i tō tātou Fatu, ia Ietu Metia. ʻOrometua, ʻorometua Noho, ʻia ora na tō tātou i te fārerei faʻahou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i haʻafārerei faʻahou ia tātou. ʻIa ora na maitaʻi roa i roto i te aroha o te Atua, tuahine Ana, tae noa atu i tō tātou ʻorometua Manate, tātou taeaʻe Mauna, tātou pāʻatoʻa e hope roa aʻe, ʻia maitaʻi tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua, ʻoia tei faʻafānaʻo faʻahou ia tātou i te parau o teie mahana, nehenehe ā tātou e faʻaroʻo i te tahi, mātaʻitaʻi i te mau mea ʻua haʻati ra ia tātou i huti ai i te aho ora, faʻahanahanahia te iʻoa o tō tātou Atua i teie nei taime. Māuruuru, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua mā. Hou rā tātou haere atu ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e tuʻu na vau ia tātou i roto i te pure, māuruuru maitaʻi. E tō mātou Atua i te raʻi teitei e Iehova. Haʻamāuruuru, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe. I roto i te roaraʻa o teie nei mahana, tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou. Māuruuru te taʻoto maitaʻi. Māuruuru te hau ʻāpī, tā mātou atoʻa i huti nei. E ʻia ora nō mātou i te mau taime atoʻa. Te Atua, ʻua hinaʻaro ā mātou ʻia arataʻi ia ʻoe ia mātou nā roto i teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa. E tauturu ra ia mātou, e rātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Tae noa atu i terā vāhi, terā vāhi. Tei reira rātou i te faʻaroʻoraʻa mai, nā ʻoe te reira e faʻatupu i tā ʻoe parau i roto i tō rātou nei ʻāʻau. Nō reira tō mātou Atua Iehova. ʻUa hinaʻaro atoʻa mātou ʻia arataʻi ʻoe tō ʻoe Vārua Maitaʻi ia mātou nā roto i teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa, e ʻite, e māramarama, nō mātou tātaʻitahi, e nō rātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Māuruuru atoʻa mātou i te ʻorometua. ʻĀmui mai, te ʻorometua Manate tae noa atu, te ʻorometua Noho, tae noa atu i tō mātou taʻata haʻapaʻo pitopito e vausi nei. Mātou i ʻāmui hōʻē, i roto i teie nei tāpura ʻohipa, ʻia nehenehe teie nei parau ʻia aʻahia i roto i te ʻāʻau o te mau taʻata atoʻa. Mātou Atua Iehova e, terā mai tā mātou pure. Nā roto i te iʻoa o Ietu, mātou Faʻaora mau. ʻĀmene. Tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei hepetoma, tei roto ia tātou te haʻapiʻiraʻa 12. Nā mua roa i tā tātou taiʻoraʻa te tumu parau rahi roa nō teie atoʻa tā tātou i haere iho nei. Tāhōʻē te raʻi e te fenua, te Metia i roto i te Firipi e te Torota. E tā tātou tumu parau i teie nei hepetoma, te ture o te faʻaauraʻa parau. Tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te Torota i te pene 4 ʻīrava 6, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e parau marū te maitaʻi anaʻe tā ʻoutou ʻia parauhia i te miti ra, i te ʻite. ʻIa ʻite ʻoutou i te mea tiʻa, ʻia parau atu i te taʻata atoʻa. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua i roto i teie nei taiʻoraʻa. E tā tātou tuatāpaparaʻa mātāmua i roto i te hepetoma, e ʻorometua Manate, te mau tāne e te mau vahine. E parau teie nō te mau tāne e te mau vahine. Tē vai nei rā te tahi mau faʻaueraʻa i te tahi faufaʻa ʻāpī nō roto i te ʻutuāfare. ʻEiaha noa tō tātou nō ʻutuāfare, i roto atoʻa rā i te ʻutuāfare ʻĒtārētia, Teretetiano. Te mau faʻaueraʻa nō te rāʻatiraʻa ia i te tahi e te tahi, e ʻere nō te tiʻaraʻa noa. Nō te mau faʻanahoraʻa, ʻia au i te tahi e te tahi nō te faʻaitoitoraʻa. ʻOrometua, e aha te faʻataʻa mai tā tātou e ʻite nei, e aha atu ā tā Paulo e faʻaitoito nei ia tātou i roto i teie nei mau ʻīrava, ʻo tāʻu e taiʻo atu, ʻorometua, i roto i te Torota i te pene 3, ʻīrava 18 e 19. Torota i te pene 3, ʻīrava 18 e 19. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e te mau vahine ra, e auraro maitaʻi ʻoutou i tā ʻoutou mau tāne, ʻo te mea au ia i te Fatu nei. ʻĪrava 19, e te mau tāne, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine, tā ʻoutou mau vahine, e ʻeiaha e ʻiri atu ia rātou. ʻOrometua, e aha te manaʻo i ʻō nei? Parau teie nō te faʻahitiraʻa i te mau tāne e te mau vahine, ʻia auraro maitaʻi te tahi e te tahi. ʻOrometua. E tuahine Ana, nō teie ia ʻīrava tā ʻoe e taiʻo iho nei, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē vai ra te tahi ʻatiraʻa e ʻitehia ra i roto iho ā rā te oraraʻa tāne vahine. Terā rā, ʻia pāpaʻi na ʻo Paulo i teie mau parau, eʻita ʻo Paulo e pāpaʻi nō te tahi atu mau feiā, e pāpaʻi iho ā rā Paulo nō te mau Teretetiano, nō te mea, tē pāpaʻi ra ʻo Paulo i tāna ʻepitetore i te mau Teretetiano, nō roto mai te ʻĒtārētia, te mau mero ʻĒtārētia, i Torota. E nō reira, e haere hoʻi ia tātou i niʻa iho i te tāne, te vahine, Teretetiano. E tē haʻapāpū ra ʻo Paulo ia tātou ē, e tē faʻaitoito atoʻa ra ʻo Paulo i te mau tāne vahine, i roto i tō rātou oraraʻa, nō te aha? Nō te mea, i roto i te oraraʻa tāne vahine, nehenehe paʻi tātou e ʻite ē, te tahi vāhi terā ʻo tā Paulo e hinaʻaro e haʻamau i te tahi faʻanahoraʻa maitataʻi. Maoti rā te parau ia nō taua aroha ra. E ʻere noa i roto i terā parau ē, e parau noa, ʻia ora ʻāmui ra, i roto i te huru o te tāne e te huru o te vahine. E i roto i te ʻīrava 18, tē faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Paulo nō te mau vahine, ā? Nō te aha? Maoti rā, tē piʻi ra te Atua, tē piʻi ra ʻo Paulo i te mau vahine atoʻa, mau vahine haʻaipoipo, ā? ʻIa ora mai rātou te tahi oraraʻa, te tahi huru faʻaturaraʻa, ā? Faʻaturaraʻa, auraroraʻa, mai tā Paulo e faʻahiti ra, ā? E ʻere i roto i terā auraroraʻa, nā hea parau na, auraroraʻa mea teimaha, parau tātou, ā? ʻAore rā faʻaʻiteraʻa te tāne iāna iho, ʻo ʻōna aʻe tō niʻa aʻe iāna. ʻAita, e ʻere terā te haʻapiʻiraʻa tā Paulo e hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou. I roto rā terā oraraʻa ʻāmui, ʻāmui i roto i te Fatu. Tōna auraʻa, tē vai ra ia te tahi faʻanahoraʻa, e parau paʻi tātou ē, e māʻitiraʻa teie, e faʻaotiraʻa teie i te pae vārua. Maoti rā, ʻia nehenehe tātou tātaʻitahi, te tāne, te vahine i roto i te ʻĒtārētia, terā oraraʻa ʻāmui, tāne vahine, ʻia rēnihia te reira mau faʻanahoraʻa e tō tātou Fatu ia Ietu Metia. ʻIa noaʻa atoʻa paʻi ia tātou i te reira mau mea, mau manaʻo, i roto i terā hinaʻaroraʻa pāpū, nō roto roa mai ia rāua. E ʻere paʻi hōʻē faʻaotiraʻa nō te tahi anaʻe, nō terā rā e piti taʻata. ʻUa ʻite rā tātou ē, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie, terā rā, ʻaita atoʻa tātou e nehenehe e parau ē, ʻaita e nehenehe. Ā? ʻUa ʻite tātou ē, nehenehe noa hoʻi tātou. E au ra ʻia ʻāparau maitaʻi tātou. Nō reira terā ʻatiraʻa, ā? I roto i te tāne te vahine, tā Pauro ia i faʻahiti i roto i te reira. E terā, Māmī Ana, mai tā tātou hoʻi i tuatāpapa, i ʻāparau na i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. E au hoʻi teie mau mea, te mātini o tō tātou oraraʻa, i roto i te tāne te vahine, te oraraʻa tāne vahine, ā? E te mau metua, e te mau tamariʻi, i roto i te ʻĒtārētia, i roto i te oraraʻa tōtiare, te mātini o te reira mau maitaʻi, i roto i tō rātou nei oraraʻa, i roto i teie nei ao, maoti rā ʻo te aroha ia, ā? Te aroha e te maitaʻi o te ʻutuāfare. E ʻia haere mai tātou i niʻa i te mau tāne, ā? Te mau tāne, ʻua piʻihia rātou i te hereraʻa, i te aroharaʻa i tā rātou mau vahine. Ā, maoti rā, e aha ia te manaʻo e nehenehe e ʻiriti mai, mai roto mai terā aroharaʻa i tā rātou mau vahine. Maoti rā, ʻia nehenehe paʻi rātou ʻia tāmarū atoʻa ia rātou, ā? Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, te tāne, ʻo rātou tei tuʻuhia i te tahi mana i roto ia rātou, ā? Mā te parau ē, ʻoia atoʻa ia te upoʻo o te vahine, e ʻere rā i roto i terā manaʻo ē, nāna e faʻatere, nāna e parau te mau mea e au ʻia rave, ʻaita. E ʻere paʻi i roto i te paʻariraʻa, ā? I roto i tāna mau parau atoʻa, tāna mau faʻatereraʻa. I roto rā terā manaʻo ē, e au iāna ʻia parauparau nā roto i te here, nā roto i te aroha, ā? E reira tātou e ʻite ē, eʻita te aroha e faʻaʻite ia tātou i te mea e au ia tātou ʻia hōroʻa nā niʻa i te tahi huru taʻa ʻē, ʻaita roa. Ā? Nā roto rā te tahi faʻaʻereraʻa, ā? Nā roto te tahi maitaʻi, te tahi marū, nā roto i terā manaʻo ē, e pāruru, ā? E pāruru. E ʻere i roto i terā manaʻo ē, aroharaʻa i tōna hoa here, nāna ia e faʻaoti i te mau mea atoʻa, ʻaita. Maoti rā, te tāne, ʻua piʻihia ʻōna, ʻua tuōhia ʻōna, nō te pāruru i tōna hoa here, ā, tāna vahine. Nō te haʻamaitaʻi atu, ā, ʻia nehenehe ʻoia e haere e rave i te tahi atu ā mau faʻanahoraʻa hau atu ā tāna e nehenehe e rave, nō te mea e ora ʻōna nōna iho, e te piti rā, e ora atoʻa ʻōna nō tāna vahine. Te auraʻa, e oraraʻa ʻāmui teie, ā? Mai tā te Mesia i faʻaoti, i te taime ʻa poiete ai te tāne te vahine, ā? ʻUa rave, ʻua hāmani te Atua te tāne nā mua roa, i muri mai, ʻiriti mai nei te Atua te tahi vāhi nō roto mai te tāne, nō te hāmaniraʻa ia i te vahine, ʻia nehenehe rāua ʻia riro ei aha, ei tino hōʻē, mai tā te Mesia ra e hōʻē ra i tōna metua tāne, e tae noa atu i te Vārua Maitaʻi. E aha ia te tahi haʻapiʻiraʻa o tā tātou e nehenehe e faʻaʻite atu i roto i teie mau manaʻo, i roto i teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei? Maoti rā, te mana, ā, ʻaita anaʻe e aroha, e riro te reira ei faʻaheporaʻa, ā, ei faʻaheporaʻa. E ʻua ʻite atoʻa tātou ē, tē faʻaʻite atoʻa ra Pauro ia tātou ē, te auraroraʻa, ʻaita anaʻe e aroha, e riro ʻōna ei aha, ei haʻatītīraʻa. I roto rā ia Iesu Mesia, e riro te tāne te vahine, te oraraʻa tāne vahine, e riro mai ei taʻata tautururaʻa te tahi i te tahi i te pae vārua. Nō te mea ʻua niuhia te reira i niʻa i te aroha, i niʻa i te faʻaturaraʻa, e tae noa atu i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i tō rāua mau tiʻaraʻa tāne te vahine, i roto i tō rāua oraraʻa, tae noa atu i roto i te oraraʻa haʻatiʻa ia rāua. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e ʻiriti mai, mai roto mai teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate, ʻorometua Noho. E tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo i ʻō nei, nō niʻa i te mau tāne, te mau vahine? ʻAe, ʻia au paʻi i te manaʻo o Pauro, hōʻē ā parau tē tā Pauro e faʻatae i tō ʻEfetia i te pene 5, e te parau tā Pauro e parau atoʻa ra i tō Torota. Nō te mea māramarama anaʻe tātou i roto i te tiʻaturiraʻa ʻāti Iuta, te tāne ʻōna te upoʻo, terā rā ïa upoʻo faʻatere, mero māmū noa te vahine. ʻIa hiʻo ra tātou i te manaʻo tā Pauro e parau ra, tē vai ra ïa te hōʻē tauʻaraʻa parau, tē vai ra te hōʻē tūraʻa manaʻo, i roto ia rāua, hou rāua e nehenehe e faʻatupu ai te tahi faʻanahoraʻa. E teie atoʻa ïa tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaitoito atoʻa, parau paʻi ia tātou i roto i te oraraʻa ʻutuāfare nō te reira tau, e nō tātou atoʻa i teie mahana. Māuruuru. Metua, noho haere ā tātou i mua, te mau metua e te mau tamariʻi. I roto i teie mau ʻīrava i mua nei, e aha paʻi te faʻanahoraʻa nō teie haʻapiʻiraʻa i ʻō nei? I roto i teie nei mau ʻīrava tā tātou e taiʻo mai. I roto hoʻi ra te Mataio te pene 19 ʻīrava 14, e rave rau noa atu ā i te mau faʻanahoraʻa. E aha te haʻapiʻiraʻa e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei, ʻorometua Manate, nō niʻa i te metua e te mau tamariʻi? E aha te haʻapiʻiraʻa rahi tē nehenehe e tāpeʻa mai? Māuruuru maitaʻi, tē ʻite ra tātou ē, te metua e te mau tamariʻi, e au hoʻi te mau tamariʻi ʻia auraro, ʻia faʻatura i tō rātou mau metua, ā? Mai tā Mōte, mai tā te Atua i hōroʻa atu ia Mōte i roto i te ture pae, ā? E faʻatura i tō metua tāne, tō metua vahine, ʻia maoro atu ā tō ʻoe puʻe mahana i niʻa i te fenua nei. E tē ʻite ra tātou ē, nō te aha te Atua e nā reira ai. ʻUa ʻite tātou ē, tō tātou mau metua, ʻua rave rātou i tā rātou mau tuhaʻa ʻohipa, maoti rā, i te aupuru maitaʻi ia ʻoe i tō ʻoe heʻiheʻiraʻa e tae noa atu i te taime ʻa paʻari ai ʻoe, nehenehe ā ʻoe e rave i tō ʻoe, e nehenehe ā ʻoe e rave i tā ʻoe, i te aupuru maitaʻi e te faʻatupuraʻa i tō ʻoe oraraʻa. Nō reira, te vāhi faʻahiahia, tā te Pīpīria e faʻahiti ra, i roto i te mau tuhaʻa atoʻa o te oraraʻa o te taʻata, tē vai ra hoʻi te mau faʻatereraʻa, te mau faʻaauraʻa, tā te Pīpīria, nō te tautururaʻa hoʻi ia i te taʻata tātaʻitahi, tae noa atu i te mau vāhi atoʻa e nehenehe e rave. Te parau nō te mau metua e te mau tamariʻi, tē parau atoʻa ra Pauro ē, eʻita atoʻa te mau metua e nehenehe e faʻaririha noa i tā rātou mau tamariʻi. Nō reira, tē vai ra hoʻi te mau haʻapiʻiraʻa a te Atua, maoti rā, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi tātou i tā tātou mau parau, i tō tātou mau taʻiraʻa reo, e parau atu i tā tātou mau tamariʻi, nō te mea te mau tamariʻi, mea vitiviti rātou i te ʻapo mai i te mau parau atoʻa tā ʻoe e parau, ʻia nehenehe rātou, ʻia tae hōʻē mahana, e faʻatupu atoʻa rātou i te reira mau parau, mai tā ʻoe i faʻahiti iho nei. E nō reira, nō tātou i teie mahana, e au hoʻi te mau metua ʻia haʻapiʻi i te hinaʻaro o te Atua, nā niʻa ia, mai roto atu i te parau a te Atua. Nō reira, ʻia tae ana hōʻē taime, i te rahiraʻa o te mau metua i teie mahana, eʻita paha rātou e faʻahiti faʻahou te parau o tō tātou Fatu ia Ietu Mesia i roto i tā rātou mau tamariʻi. E te mea ia e ʻere ra tō tātou nei nūnaʻa i teie mahana. ʻAita faʻahou terā faʻaturaraʻa. ʻAita faʻahou terā mau faʻanahoraʻa maitaʻi e ʻitehia ra i roto i tō tātou nei tōtaiete. Eʻita vau e parau ai ē, ʻo te mau tamariʻi te fifi, ʻaita roa. Nā mua roa rā, ʻo vai, ā? ʻO vai te pū o te ʻutuāfare? E ʻere ānei te mau metua? Nā te mau metua e au ʻia haʻapiʻi i tā rātou mau, nā te mau metua e au ʻia haʻapiʻi nā mua roa ia rātou i te oraraʻa o te Mesia. I muri mai, e reira tātou e faʻaʻite atu ai i tō tātou huru i tā tātou mau tamariʻi. Haʻamanaʻo vau i te ʻaito rahi o te Pīpīria. E ʻo tāʻu atoʻa ia e haʻapeu nei, ā? I teie mahana, pēnei, tē rave riʻi noa ra paha vau i teie mau faʻanahoraʻa, e au ra iāʻu ʻia rave pāpū te reira, ā? Teie ʻaito o te faʻaroʻo, maoti rā ʻo Iopa ia. ʻO Iopa, e taʻata maitaʻi teie, mai tā tātou e ʻite nei i roto i te parau a te Atua. E taʻata terā, e pure noa ʻōna, e ārai ʻōna nō tāna mau tamariʻi. Noa atu ai tē vai ra hoʻi te mau tamariʻi teʻoteʻo, tē vai ra hoʻi te mau tamariʻi faʻatura ʻore. e ārai ra ʻo Iopa nō te taʻatoʻaraʻa o tāna mau tamariʻi. Nō te aha? Nō te mea ʻua ʻite ʻo Iopa ē, i roto i tōna oraraʻa, ʻaita tāna e rāveʻa nō te faʻatere i tāna mau tamariʻi. ʻAita atoʻa ʻōna e nehenehe e taui i te huru o tāna mau tamariʻi. E ʻua ʻite atoʻa te mau tamariʻi ē, te huru o tō rātou metua tāne. Ā? ʻUa ʻite rātou i te huru o tō rātou metua tāne. E taʻata teie tei aha, tei mataʻu i te Atua. Ā? E taʻata teie tei tuʻu i te Atua i mua i tōna aro. Tei tuʻu i te Atua i mua i tōna ʻutu, i mua i tōna feruriraʻa, e i mua atoʻa i te mau mea atoʻa. Nō reira tātou e ʻite ē, haʻamaitaʻi-noa-hia te Atua ia Iopa, ā? ʻAita e taʻata mai iāna ra te huru. Manaʻo anaʻe vau, mai te peu ē tātou i teie mahana, ā? Te mau taʻata Tahiti atoʻa, te mau taʻata māʻohi atoʻa o teie fenua nehenehe tō tātou. Mai te peu e hiroʻa tātou te tumu parau rarahi e te faufaʻa o tā Iopa hinaʻaro e haʻapiʻi i roto i terā ʻatiraʻa metua e te mau tamariʻi, nehenehe tātou e ʻite i te mau maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, ʻauaʻe atoʻa tātou i teie mahana, mau Teretetiano. Tē piʻi ra te Atua ia tātou, tē piʻi ra te parau a te Atua ia tātou, ʻia faʻanaho maitaʻi tātou i tō tātou oraraʻa. ʻEiaha paʻi tātou e parau te tahi parau, e i muri mai, eʻita tātou e ora. Nāhea paʻi tā tātou mau tamariʻi e nehenehe e auraro ia tātou, mai te peu ē i muri mai, i te fare, ʻaore rā, i mua i te taʻata, mea e taʻata ʻē roa ia. E te ʻutuāfare rā, mea ʻē atoʻa ia. Nō reira, tē piʻi ra te Atua ia tātou ʻia aha? ʻIa nehenehe tātou ʻia ora ʻāmui i roto i terā, i roto i tōna, i roto i tāna tāpuraraʻa, tāpura ʻohipa, i roto i tāna faʻanahoraʻa. Nō reira tātou i paraparau ai, i ʻaiparau ai tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻia haʻapae tātou i te mau ʻohipa o tā te tino e rave ra. Nō reira, faʻaitoito, tē faʻahaʻamanaʻo ra te Atua ia tātou ē, i hea roa tātou e mau ai tō tātou feruriraʻa i teie mahana. ʻIa au paʻi tā tātou tumu parau i teie mahana. ʻIa ora ʻāmui paʻi tātou, ā? Nō te mea eʻita te Atua hinaʻaro e faʻataʻa ʻē te metua i te mau tamariʻi. E faʻataʻa ʻē rāua i niʻa iho i tō rāua tiʻaraʻa taʻata. Terā rā, i roto i te feruriraʻa, i roto i te haʻapiʻiraʻa, i roto i te haʻamouraʻa i te tahi mau faufaʻa maitaʻi, ʻia vai hōʻē noa tātou nō te aha? Nō te mea, nā te Mesia e tāhōʻē ia tātou i roto i te faʻanahoraʻa maitaʻi, e i roto i te faʻanahoraʻa roa atoʻa, nō te maitaʻi o tā tātou mau tamariʻi, e tae noa atu i te mau uʻi, te mau uʻi atoʻa e matara mai, mai roto mai ia tātou. Nō reira, nā tātou e hōroʻa i terā hōhoʻa maitaʻi o te Atua i roto i tā tātou mau tamariʻi, i roto i tō tātou mau tiʻaraʻa metua. ʻIa parau anaʻe tātou i roto i te ʻĒtārētia, tē vai atoʻa ra, tē vai atoʻa ra te mau metua i te tamariʻi, terā rā, ʻia noaʻa anaʻe ia tātou terā mau tiʻaraʻa, mai ia Pauro, mai ia Ioane, ʻo rātou atoʻa. ʻAita i faʻahitihia i tō rātou mau ʻutuāfare, ʻua riro rā rātou ei aha, ei metua vārua, ei metua i te pae vārua, i te mau tamariʻi atoʻa, i te mau taʻata atoʻa nō terā ʻĒtārētia, terā ʻĒtārētia, terā ʻĒtārētia. Nā rātou i aha, nā rātou e tauturu ra ia tātou, nā rātou e haʻapiʻi ia tātou i te mau ʻohipa, e te mau faʻanahoraʻa maitataʻi. I roto i tō tātou tupuraʻa, ʻia nehenehe, ʻia noaʻa anaʻe ia tātou i terā mau tiʻaraʻa mai tā Pauro mā, ʻia paʻari anaʻe tātou i niʻa iho i tō tātou mau tiʻaraʻa taʻata paʻari, tāvini nō te Atua, nehenehe ia tātou e aha, e ʻōpere atoʻa i te mau maitaʻi. Nō reira, terā ia te tahi mau faʻaauraʻa o tāʻu e ʻite ra, i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua nō te mau metua, e tae noa atu i te ʻatiraʻa rātou i tā rātou mau tamariʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie nei mau haʻamāramaramaraʻa nō niʻa i te mau metua e te mau tamariʻi. E ʻorometua, ʻorometua Noho, taiʻo atu vau hōʻē ʻīrava nō niʻa i te mau tamariʻi, tē nā ʻō ra i roto i te Exodo, pene 20, e ture terā nā te Atua. E faʻatura atu i tō metua tāne, tō metua vahine. ʻIa haʻamaorohia i tō ʻoe puʻe mahana i te fenua nei, tā tō Atua ra ʻo Iehova i hōroʻa mai nō ʻoe. E aha te manaʻo ʻaituituraʻa i ʻō nei, ʻorometua? Māuruuru, tē vaiiho mai nei te Atua i te parau, mai roto mai tāna ture, ā. Tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra ia tātou i teie mahana e te feiā paʻi e auraro i tō rātou mau metua. ʻIa te mea rātou i fānauhia mai e tae atu i tō rātou paʻariraʻa. Tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra te reira, tē vai ra te mau haʻamaitaʻiraʻa ʻāpeʻe i te reira faito tamariʻi. Tē vai ra ia te reira mau parau tātou e te puʻe mahana maoro, tē vaiihohia mai nō te reira. Nō te reira faito tamariʻi, roto i tōna ʻāʻau, roto i tōna tiʻaturiraʻa. E te reira, tē riro ra te reira e faʻaitoito pāʻatoʻa ia tātou, nō te mea ʻua ʻite tātou e, i roto i teie nei ao tā tātou e ora nei, hau atu ā ʻua faʻaara te Pīpīria ia tātou, ʻia tae i te anotau hopeʻa teie te faito o te oraraʻa i roto i tō tātou ao, e riro te tamariʻi vahavaha, tahi mau parau, faʻatura ʻore. E tē ora nei tātou i roto i te reira tau, tē hinaʻaro nei ra te Pīpīria atoʻa e faʻahaʻamanaʻo ia tātou e noa atu te reira faito e vai ra i teie anotau, i teie hora tā tātou e tiʻa nei. Tē vai ra rā teie parau, parau tātou, te tahi parau paʻari teie, te tahi parau tei ʻī roa i te faʻaitoito, i te haʻamaitaʻiraʻa. Nō te ʻāpeʻeraʻa i te ʻāʻau o te hōʻē tamariʻi ʻo tē hinaʻaro ra e maitaʻi i roto i tōna parau, maitaʻi i roto i tōna ananahiraʻa, tei roto anaʻe ia i te huru raveraʻa ʻoia e maitaʻi roa ai. Terā te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e parau nō niʻa i teie faʻanahoraʻa. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua, māuruuru ʻorometua Noho, haere ā tātou i mua, terā ia ʻatiraʻa i roto i te ʻohipa. E aha paʻi te faʻaueraʻa a Pauro, nō niʻa i teie nei mau tītī, e te haʻapiʻiraʻa e au, e te haʻapiʻiraʻa e nehenehe e au terā ʻatiraʻa i roto i te ʻohipa, nō te taʻatoʻaraʻa. I roto i te Torota, i te pene 3 ʻīrava 22, ʻīrava 15, ʻorometua Manate, ʻaita e ʻite e taiʻo roa nei tātou. E taiʻo atu vau, e taiʻo atu vau, ʻorometua. Taiʻo mai, taiʻo mai. Tē nā ʻō ra, e te mau tāvini ra, e faʻaroʻo i tō ʻoutou mau fatu i te tino nei, i te mau mea atoʻa ra, ʻeiaha e faʻaroʻo mata, mai te faʻareʻareʻa taʻata ra, mai te ʻāʻau haʻavare ʻore ra, i te mataʻuraʻa i te Atua. E tō ʻoutou mau, ʻīrava 23, e tā ʻoutou mau mea atoʻa ra e rave ra, e rave mai te ʻāʻau atoʻa, mai te mea e nā te Fatu, ʻeiaha nā te taʻata. ʻĪrava 24, ʻua ʻitea hoʻi ē, e noaʻa mai tā ʻoutou ra utuʻa i te ʻāiʻa nō ʻō mai i te Fatu ra. Tē tāvini nei hoʻi ʻoutou i te Fatu ra i te Mesia. ʻOrometua, e aha te manaʻo tō nei? Hōʻē ia manaʻo, Māmī Ana, i roto i te mau mea atoʻa tā tātou i taiʻo nei, nō te mau tamariʻi, te mau metua, nō te tāne, te vahine. Hōʻē ia faʻanahoraʻa, pauroa teie mau mea, e au hoʻi ia tātou, ʻia ora i roto i te Mesia, ʻia faʻanaho i roto i te hinaʻaro o te Mesia. Ē? Nō te mau feiā tītī, ē? Nō te mau tāvini te faʻahiti ra ʻo Pauro. E aha tō rātou huru, ʻia hiʻo anaʻe rātou i tō rātou Fatu? ʻAita ānei e noaʻa te tahi mau taime, nā hea noa, te mataʻu, te riʻariʻa, ʻaore rā, te hinaʻaro e taparahi ana i te Fatu. Nā terā mau ʻohipa e ʻitehia ra i roto i te huru o te taʻata, tā Pauro e hinaʻaro e tāmui atu, e pātia atu i teie nei maʻi, ʻia ʻore ʻōna ʻia māpia mai i roto i te oraraʻa o te tāviniraʻa i te Atua. Nō reira, ʻo Pauro, tē faʻahiti ra ʻōna ē, e tāvini ʻoe, e fatu ʻoe. ʻŌrua e piti, e au ia ʻōrua, ʻo ʻoe te tāvini, ʻia tāvini ʻoe i tō ʻoe fatu, mai te mea rā ē, tē tāvini ra ʻoe iāʻu. E ʻo ʻoe te fatu, fatu ʻohipa, e au ʻoe ʻia aha, ʻia auraro atoʻa, ʻia here atoʻa ʻoe i tō ʻoe mau tāvini, mai tāʻu e here ra i tāʻu nei ʻĒtārētia, i te mau feiā atoʻa o tāʻu i poiete. Tē ʻite ra tātou ē, Māmī Ana, nā te reira noa e tāhōʻē ai te taʻata, nā te Mesia. ʻIa ʻore na tātou e ora i roto i te Mesia, e ʻite hoʻi ā tātou ē tō tātou taʻa-ʻē-raʻa, mea ʻite ʻē vau iā ʻoe, ā? Mea ʻaravihi ʻē vau iā ʻoe. ʻAita te Atua e nā reira ra i te parau, ʻaita atoʻa te Atua i parau te reira mau parau i tāna mau pipi. ʻUa haʻapiʻi Ietu Metia i tāna mau pipi. ʻIa auraro rātou i te tahi i te tahi, mai iāna i auraro atoʻa ia rātou. Ā? ʻUa ʻite tātou Ietu Metia, e Atua ʻōna, ʻaita rā ʻōna i haere mai nō te faʻaiti aʻe i tāna mau pipi. ʻUa haere mai ʻōna e faʻaʻite, e noaʻa ia ʻoutou i teie faufaʻa tāʻu e hōroʻa atu ia ʻoutou. Tei ia ʻoutou noa rā i te raveraʻa. Tei ia ʻoutou noa i te faʻaotiraʻa. Hinaʻaro ʻoutou, e hōroʻa atu nei au. Nō reira, tē haʻapiʻi ra Pauro ia tātou i teie taime, nāhea tātou e au ʻia faʻatupu i te maitaʻi, e te ʻoaʻoa, i roto i tō tātou nei oraraʻa, i roto i te oraraʻa tātaʻitahi, i roto i te oraraʻa tāvini, i roto atoʻa i te oraraʻa o te fatu, fatu ʻohipa. E terā ia tō tātou mau ʻatiraʻa, i roto i tā tātou mau ʻohipa, mau piha raveraʻa, e au ʻia tupu, ā? Noa atu tō tātou taʻa-ʻē-raʻa, noa atu te taʻa-ʻē-raʻa o tō tātou mau tiʻaraʻa, ā? I roto i te ʻĒtārētia, ʻua riro rā tātou ei hōʻē i roto i te tino o te Metia. Tē vai ra, mai tā ʻorometua Noho i faʻahiti iho nei, e au te faʻaturaraʻa ʻia ʻitehia. E au te maitaʻi ʻia faʻaʻitehia mai i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻIa ʻore anaʻe e ʻite tātou te tāfifiraʻa o te mau ʻohipa atoʻa e ʻite ra. Terā rā, tuahine Ana, ʻaita tātou e ʻere ra i teie mau peu tē ʻitehia ra i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā rā, e ʻimi tātou i te rāveʻa ʻia faʻaiti teie mau peu tano ʻore i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻEiaha paʻi e rave tāmau noa te reira, ā? ʻEiaha paʻi e faʻatupu tātou i te reira i roto i tōna ʻaʻanoraʻa, ā? ʻIa faʻaiti mai rā tātou i te reira, ā? ʻIa faʻaiti mai tātou i teie mau ʻohipa ʻino roa, tae roa atu i te taime e ʻore, ʻore, ʻore roa, ā? Nō reira, i roto i te mau ʻīrava, mai tā te ʻīrava 1, ā? ʻĪrava 1 o te puta Torota i te pene 4 e faʻahiti ra, tē nā ʻō ra paʻi ē, e te mau fatu ra, e hōroʻa atu ʻoutou i te mea tiʻa, e te au maitaʻi i tō ʻoutou mau tāvini. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē, e fatu atoʻa tō ʻoutou tei te ao ra. Tē taʻa ra ia ʻoe, Mami Ana, eʻita paʻi, eʻita ʻo Pauro e faʻataʻa ē te mau haʻamaitaʻiraʻa e hōroʻahia i te tāvini, e te mau haʻamaitaʻiraʻa e hōroʻahia i te mau fatu ʻohipa, ā? ʻIa tae ana i roto i te pātireia o te Atua, tē haʻapāpū nei te Pīpīria ia tātou ē, hōʻē ia fānaʻoraʻa tō tātou i niʻa i te ao. Ā? Hōʻē anaʻe fatu tā tātou e ʻite, eʻita tātou e ʻite mau huru fatu i roto i te pātireia o te Atua. Noa atu ē ʻua tāvini vau ia ʻoe, ʻia tae ana rā i te taime ʻa tiʻa mai ai tātou i niʻa i mua i te aro o te Atua, ʻua riro tātou ei hōʻēraʻa i roto i tō tātou mau tiʻaraʻa, tāne vahine, te mau tamariʻi, te mau fatu ʻohipa atoʻa, e tē vai atu ā. Nō reira, nā te Atua Ietu Metia e faʻatāhōʻē ia tātou. Nō reira, terā tumu parau ē, ʻia ora ʻāmui tātou i roto i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate. ʻOrometua, tē vai ra tō ʻoe manaʻo poto noa i ʻō nei, ʻorometua Noho? Nō te faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou i teie mahana ē, e ʻere paʻi tō tātou Atua i te hōʻē Atua ʻānoʻi, te hōʻē Atua faʻanaho, tē ʻite maitaʻi noa atu te fāito o te ʻāʻau o te taʻata, nō te mea ʻua parau te Pīpīria te ʻāʻau o te taʻata e ʻāʻau ʻino tō te taʻata. Terā rā, ʻua ʻite maitaʻi te Atua nāhea rā ʻōna ʻia tomo mai i roto i tō tātou oraraʻa, nō te ʻōpuaraʻa i te mau rāveʻa tano, nō te rapaʻauraʻa, e hau atu ā nō te ʻāpeʻeraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻAita atu e Atua mai teie tā tātou e haʻamori nei, tā tātou e tiʻaturi nei, tā tātou e tāvini nei. Noa atu te fāito o tō tātou ʻere, tō tātou paruparu, tō tātou tāivaraʻa iāna i te mau mahana atoʻa. Tē tāmata noa nei, e tē ʻimi noa nei ʻoia i te mau rāveʻa i roto i te tautoʻoraʻa i te mau mahana tāʻatoʻa. Nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa ʻia nehenehe te taʻata ʻia haʻafātata hau atu ā iāna. Te tumu ia Ietu i haere mai i te ao e pohe faʻaora. nō te mea ʻua hinaʻaro ʻōna e faʻaora i te mea e tūraʻi iāna, nō tōna ia here, e tōna aroha i tō te ao, i rave roa ai ʻōna i te reira faʻaotiraʻa ē, haere mai e pohe, e ʻimi e faʻaora i te moʻe. Terā, tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho. E hoʻi faʻahou mai vau iā ʻoe, e ʻorometua Noho. E pure te tahi e te tahi. Te haere faʻahouraʻa tātou i mua. Tei roto ia te Torota te pene 4, ʻīrava 2 e te 4. E aha paʻi te faʻaueraʻa a Paulo i roto i te aniraʻa i roto i teie nei pure. Tāna e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai tātou ē, te pureraʻa i te tahi e te tahi. E taiʻo atu vau te ʻīrava, ʻorometua. Māuruuru, taiʻo mai. Torota te pene 4, ʻīrava 2 e tae atu i te 4, tē nā ʻō ra: E tāmau maite i te pure, e faʻaitoito i te reira, mai te haʻamaitaʻi i te Atua. E mai te pure atoʻa hoʻi iā mātou, ʻia ʻiriti te Atua i te ʻōpani parauraʻa nā mātou, ʻia parau mātou i te parau ʻaro o te Metia, i tāpeʻahia ai au nei. ʻĪrava 4, ʻia faʻataʻa maite hoʻi au i taua parau ra, mai te au hoʻi iaʻu ʻia parau ra. ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi, tuahine Ana, i rau aʻera, ʻua faʻaʻite mai parau nā te Atua ia tātou, ʻia ʻite mau manaʻo o te ʻāpōsetolo Paulo, i mua i te ʻĒtārētia nō Torota, te fāito o te mau tāne, i mua i te fāito o te mau vahine, tō rātou tiʻaraʻa tāne, tō rātou tiʻaraʻa vahine, tō rātou tiʻaraʻa metua tāne, metua vahine, tō rātou tiʻaraʻa i mua i te fētiʻi tamariʻi, te mau fatu ʻohipa, i mua i te mau rave ʻohipa. E tae roa mai i teie taime, tē haʻapāpū faʻahouhia mai ra ia tātou ē, nāhea paʻi tātou ʻia faʻatupu na paʻi te parau e tāuʻaraʻa parau. Nāhea paʻi tāuʻa parau, nāhea i faʻatupu i te mau faʻatupuraʻa manaʻo. E te parau te Pīpīria ē, e au tā tātou parau ʻia tāmitihia. ʻEiaha ʻia rahi roa, e ʻavaʻava ia. ʻEiaha atoʻa ʻia iti roa, e teitei ia. Tā Ietu atoʻa ia hoʻi i parau ai ē, ʻo ʻoutou te miti o te fenua, ʻāreʻa e māʻaro ra, e aha te mea teitei faʻahou, e taʻahihia, e faʻaruʻehia roa i te ʻāvae taʻata nei. Teie nei, roto i tā tātou parau nō teie taime, tē faʻahaʻamanaʻo-noa-hia mai ra ia tātou, tē tūraʻi ra te manaʻo ia tātou i roto i terā feruriraʻa ē, te pure, ʻo te hōʻē ia rāveʻa teie i vaiihohia mai, nō te ʻati faʻahou i roto i te Atua. Tāʻamu faʻahou iā ʻoe i roto i te Atua. Paraparauraʻa ʻoe i te Atua. Tuʻuraʻa ʻoe i tō ʻoe ʻāʻau i mua i te Atua, tō ʻoe mau manaʻo i mua i te Atua. E te taime tē anihia mai ra iā ʻoe e haʻamanaʻo i te tahi. Nō te hōʻē tumu pāpū, nō te aniraʻa ia i te paʻari, te aniraʻa i te maitaʻi nō niʻa mai, nō te arataʻiraʻa i tō tātou ʻāʻau, te pure anaʻe te nehenehe e paraparau i tō tātou ʻāʻau. Nō te mea, mai te peu i roto noa i tō tātou huru taʻata, ʻaita tātou e tāuʻa i te tahi. Tē vaiiho ra rā Paulo i te taime i te parauraʻa ia tātou ē, ʻa tīrē na i te manaʻo noa iā ʻoe iho, ʻa tīrē na i te haʻapaʻo noa iā ʻoe iho. Rave rā te tahi maʻa taime, nō te haʻamanaʻo atoʻa i te tahi, nō te mea, tē manaʻo atoʻa mai ra ʻōna iā ʻoe i roto i tāna mau pure. ʻA vaiiho na i te tahi taime ei haʻamanaʻoraʻa atoʻa iāna i roto i tā ʻoe mau pure. E te fā o te pure i roto i te tuhaʻa ra, ʻo te aniraʻa ia i te Atua i ʻiriti i te tahi ʻūputa parauraʻa. ʻŪputa parauraʻa i roto ānei i te metua tāne, i te metua vahine, ʻūputa parauraʻa i roto i te fētiʻi tamariʻi, ʻūputa parauraʻa i roto i te mau rave ʻohipa, i te fatu ʻohipa, ʻūputa parauraʻa i mua i te mau taʻata atoʻa tā ʻoe e fārerei. E taime rā terā nō ʻoe, nō te mea ʻaita te taʻata i ʻite i te parau. ʻAita te taʻata i ʻite nāhea ʻia parau. ʻIa parau na ʻae te taʻata nō te haʻapēpē, ʻia parau na ʻae te taʻata nō te faʻateitei, ʻia parau na ʻae te taʻata nō te faʻahoʻi i te hanahana i niʻa iho iāna. I teie taime, tē hinaʻaro ra Paulo e parau ai ē, e tāmata ʻoutou i teie taime, e taui terā huru raveraʻa, e paraparau ra i roto i te pure, ʻia nehenehe te Atua i haʻapiʻi ia tātou nāhea ʻia paraparau, ʻia ʻore te vau ʻia haere mai, ʻia paraparau rā ʻoe, ʻia nehenehe te Atua tē faʻamaitaʻihia, te Atua tē faʻahanahanahia, i roto i tā ʻoe parauraʻa, nehenehe atoʻa i te tahi pae maitaʻi, nehenehe atoʻa te tahi pae e tāmau i te tāʻamuhia i niʻa iho i te Atua. Terā te tahi manaʻo tē nehenehe e parau atu i teie taime, tuahine Ana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru maitaʻi i taua mau haʻamāramaramaraʻa ra. ʻOrometua Manate, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo i niʻa i te manaʻo, te pureraʻa nō te tahi e te tahi, nō te mea mea faufaʻa roa nō tātou iho. Roto ānei i te ʻutuāfare, roto ānei i te ʻĒtārētia, i roto ānei i te mau vāhi tā tātou haere nei, nā roto i te fare maʻi ānei, e aha te manaʻo, ʻorometua? E, māuruuru maitaʻi, tē ʻite ra tātou ē, te pure, e ʻere paʻi te pure te tahi faʻanahoraʻa, ʻaore rā te tahi ʻohipa nō te tahi noa taime, e? Te pure, e au te pure ʻia pure tāmau noa, mai tā Pauro e faʻahiti ra, pure tuʻutuʻu ʻore. ʻEiaha paʻi tātou e faʻariro te pure mai te tahi faʻanahoraʻa, mai te peu ē, e taime tōʻu e pure au. Terā rā, i roto rā terā huru ē, ʻia tāmau noa tātou i te pure. Nō te aha? Nō te mea te pure, te pure tuʻutuʻu ʻore, maoti rā te pure ia, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻafātata atu ā tātou i te pae ʻāvae o Ietu, e? ʻIa hiroʻa atoʻa ia tātou ē, te pure, nā te pure atoʻa e haʻapiʻi ia tātou i te mea maitaʻi e te mea tano ʻore. E, i roto i terā ʻiteraʻa tātou i te reira, ʻia faʻatupu tātou i te reira i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia riro mai te pure e tō tātou terā huru, huru ora. ʻEiaha paʻi e faʻariro tātou i te pure mai te tahi huira taui i tō tātou mau fauraʻo atoʻa. Te pure, e ʻohipa terā e matara noa mai, mai roto mai ia tātou. E nō reira, i roto i teie mau ʻīrava o tā ʻoe i taiʻo iho nei, e au ia tātou ʻia vai ara noa, ʻia vai ara maitaʻi tātou i te reira, nō te mea, te vai ara ra, te vai araraʻa, maoti rā, i te haʻapaʻo maitaʻi ra tātou ē, i te faʻataʻaraʻa tātou ē, i te mea maitaʻi e te mea tano ʻore. ʻIa nehenehe tātou ʻia vai ara atoʻa i mua i te tahi atu ā mau faʻanahoraʻa o te nehenehe e haʻataupupū i tō tātou ʻatiraʻa e te Fatu, tae noa atu i tā tātou tāviniraʻa i roto iāna. Nō reira, te haʻapiʻi ra ʻo Pauro ia tātou ē, te pure, ʻia hiʻo tāmau tātou i tō tātou mata i niʻa i te Atua, i niʻa ia tātou, e tae noa atu i niʻa i te ao tā tātou e ora nei. Mai tā ʻoe atoʻa i taiʻo iho nei i roto i te ʻīrava 3. Te pure, nehenehe atoʻa ʻōna e huti ia tātou i roto i te ʻohiparaʻa, i te raveraʻa tātou i tā tātou tuhaʻa ʻohipa i roto i te parau nō te auraroraʻa i te faʻaueraʻa a Ietu Metia. Te tahi noa hiʻoraʻa tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō tātou i teie nei taime nei, maoti rā, ia Pauro, i te haʻamouraʻa ʻōna, i te tomoraʻa ʻōna i roto i te fare ʻāuri, ʻaita ʻōna i ani noa aʻe ʻia tuʻuhia mai ʻōna i rāpae. ʻAita atoʻa ʻōna i ani ʻia tuʻu mai te tahi marūraʻi, te tahi mau mauihaʻa, mau faʻanahoraʻa, mau rāveʻa, ʻia maitaʻi paʻi tōna oraraʻa i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ā? ʻAita atoʻa ʻōna i ani atu ʻia pāruruhia ʻōna. Hōʻē noa ʻohipa tāna e ani ra, tē ani ra ʻōna i te ʻūputa ʻia matara i roto i te parau nō te pororaʻa i te ʻevaneria. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, nā terā huru tō Pauro i roto i te pure, i roto i terā ʻatiraʻa rahi ʻōna e tōna Atua, i faʻatupu ai te tahi tauiraʻa rahi. Te tahi tauiraʻa rahi i roto i te ʻāʻau o Pauro, mā te ʻore ʻōna e hiʻo i te mau mea e ʻanaʻanatae ʻoia, ʻaore rā te tahi mau vāhi e maitaʻi ai tōna oraraʻa, ʻaita, ʻua hiʻo noa ʻōna, nā mua roa te ʻevaneria, nā mua roa te parau a te Atua, nā mua roa te parau a Ietu Metia, ā? ʻIa nehenehe teie ʻevaneria ʻia faʻaʻitehia i roto i te oraraʻa o te taʻata, e ʻua tae roa te reira parau i roto roa i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, ʻaita atu ā ia faʻanahoraʻa maitataʻi atoʻa tā te pure e nehenehe e faʻatupu i roto i tō tātou oraraʻa, mai tei tupu i roto i te oraraʻa o Pauro, te tahi tauiraʻa rahi. Ā? ʻO tā tātou hoʻi e rave nei, e rave atoʻa i teie mahana, ā? ʻIa haʻamau tātou te reira peu i roto i tō tātou nei oraraʻa tāne, oraraʻa vahine, tae noa atu oraraʻa ʻutuāfare, e tae noa atu i roto i tā tātou mau tamariʻi, e i roto atoʻa i te vāhi e tomohia ai tātou i roto i te mau piha ʻohipa atoʻa ʻAore rā i roto i tā tātou ʻĒtārētia, i roto i te mau aroā atoʻa, i te mau vāhi atoʻa, e taime tō ʻoe i te faʻahiti atu i te ʻevaneria, nā roto i te arataʻiraʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi, nehenehe tātou e parau ai ē, e faʻatupu hoʻi te Atua i te hinaʻaro i te raveraʻa, i au i tōna hinaʻaro, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa ia tātou. E tuare ā tātou i mua, e tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, te taʻahiraʻa i roto i te paʻari. E rave rahi mau parau mau, e ʻite ai te paʻari, e ʻaita tātou e ʻite, ʻāhiri ʻaita te Atua i faʻaʻite i roto i tāna parau, i roto i teie ʻite e te paʻari, ʻaita ia i hōroʻa-noa-hia mai, ʻia ʻite noa tātou. Te auraʻa, e aha paʻi ia tā te Atua, e aha paʻi ia tā tātou e faʻanaho i niʻa i te parau ē, te tahi taʻahiraʻa i roto i te paʻari. ʻOrometua Noho, taiʻo atu vau te ʻīrava, tei roto ia te Torota i te pene 4, ʻīrava 5 e te 6, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ei haereʻa haʻapaʻo maitaʻi tō ʻoutou ia rātou i tō rāpae au ra. Mai te faʻaherehere hoʻi i te taime. E parau marū maitaʻi anaʻe, e parau marū maitaʻi anaʻe tā ʻoutou, ʻia rapaʻauhia i te miti, i te miti ra, i te ʻite. ʻIa ʻite ʻoutou i te mea tiʻa ʻia parau atu i te taʻata. E aha te manaʻo, ʻorometua? ʻIa au hoʻi tā tātou ʻīrava tāmau. Māuruuru tuahine Ana, tē tāmau faʻahou ra tātou i te parau e au nō tātou atoʻa i teie mahana. I roto hoʻi i teie huru manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i te mau Teretetiano i tōna tau, nā roto i teie ʻepitetore tāna e faʻatae nei. Te parau ra ia rātou ē, e haereʻa haʻapaʻo maitaʻi tō ʻoutou. Tē vai ra te tahi mau taʻiraʻa parau, tē vai ra te tahi mau toparaʻa reo, tē vai ra te tahi mau peu, tā ʻoutou i ʻapo mai, e ʻere paʻi nō ʻoutou iho te reira, e ʻere nō terā mau taʻata ʻo tē fārerei i te Metia. Nō terā rā mau taʻata ʻaita rātou i ʻite i te Metia. E nō reira, mea faufaʻa nō ʻoutou, ʻia pārahihia ʻoutou i te Vārua o te Atua, ʻia pārahihia ʻoutou i te paʻari o te Atua, nō te faʻataʻaraʻa i te mea mau e te mea hape, te faʻataʻaraʻa i te mea maitaʻi aʻe. E ʻo te reira te mea tā tātou e tāpeʻa mai i roto i terā parau ē, te taʻahiraʻa, ʻaore rā te haereraʻa nā roto i te paʻari. E te parau ra Toromona ē, te mātāmua o te paʻari ra, ʻo te mataʻuraʻa ia ia Iehova. Te mataʻuraʻa i te Atua i roto i tōna oraraʻa, ʻo te hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi roa aʻe te reira tā tātou e nehenehe e pūpū atu i mua i tō tātou Atua. E ʻo te reira atoʻa, parau tātou ē, ʻo te reira atoʻa te rāveʻa e nehenehe ai tātou e vaiiho hope ia tātou i raro aʻe i te rima o terā nāna i poiete ia tātou. Mai te peu e ʻite mai te Atua tē vaiiho hope ra tātou i te faʻatereraʻa o tō tātou oraraʻa i raro aʻe i tōna mana, i raro aʻe i tōna marū, mea pāpū maitaʻi ia ē, ʻua ineine hope te Atua i te tuʻu i tōna taʻatoʻaraʻa nō te haʻapaʻo i te mea tā tātou e au ʻia rave atu i tō tātou oraraʻa. ʻIa paraparau tātou i te parau nō te paʻari ʻō nei, e ʻere te paʻari nō raro nei, terā rā paʻari nō niʻa mai, te hiʻoraʻa i te mea maitaʻi, te tāpeʻaraʻa mai te mea e au, tā Pauro e parau atoʻa ra, hiʻopoʻa maitaʻi te mau mea atoʻa, e te mea maitaʻi ra e tāpeʻa mai ia. Tē vai ra i te tahi mau taime, roto i te tahi mau faʻaotiraʻa, ʻaita tātou e hinaʻaro ra e rave i te tahi faʻaotiraʻa, terā rā, e au ʻia ravehia. Te tahi mau taime, e au te tahi mau ture ʻia haʻapaʻohia. I te tahi rā mau taime, e au tātou ʻia hiʻo i te mea maitaʻi aʻe, nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. E te reira mea faufaʻa nō tātou ʻia pārahihia e te Vārua o te Atua, ʻia pārahihia e te paʻari o te Atua, nehenehe tātou e māramarama tei hea te faʻaotiraʻa tano, tei hea te faʻaotiraʻa maitaʻi aʻe, nō te taʻatoʻaraʻa. Terā te tahi manaʻo, tē nehenehe e parau atu i teie taime. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua Manate, tē vai atoʻa nei tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie taʻahiraʻa i roto i te paʻari. E aha te manaʻo e nehenehe e E, māuruuru maitaʻi Mami Ana, manaʻo poto noa, tē ʻite ra tātou ē, tō tātou faʻaroʻo, ʻeiaha paʻi tō tātou faʻaroʻo e ʻite-noa-hia i roto paʻi i te, nā hea parau na, i roto paʻi i te parau a te Atua, i roto i te faʻaʻiteraʻa i te parau a te Atua. E au atoʻa tō tātou faʻaroʻo ʻia ʻitehia i roto i tā tātou mau raveraʻa, tō tātou huru raveraʻa. Te parau ra paʻi e, te parau paʻi nō te parau faʻaʻiteraʻa, e ʻōmua ʻōna hou te parau ʻa haere atu ai. E nō reira, teie mau mea, te parau nō te paʻari, te parau ia nō tō tātou nei oraraʻa, ʻia, nā hea parau na, ʻia ʻitehia paʻi e tō tātou faʻaroʻo, hōʻē ia paʻi tō tātou ora e orahia ra. ʻIa paʻi tātou e parau noa i mua i te ʻutu, i roto ra i tō tātou oraraʻa, ʻaita paʻi tātou, ʻaita paʻi e tūʻatiraʻa i roto i te mea i parauhia, e te mea i orahia. Nō reira, nā te reira, nā teie ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou ē, tō tātou faʻaroʻo, e au paʻi ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou i roto i te paʻariraʻa o te Atua. ʻIa paʻi e rave noa tātou i mua noa, i mua noa i te vaha, ʻāreʻa rā i roto ia tātou iho, ʻaita roa atu ia e ʻitehia ra i te mea i parauhia. Nō reira, terā ia paʻi ia te tahi mau mea, mau vāhi tāʻu e nehenehe e faʻaʻite atu i roto ia i teie manaʻo e hōroʻahia nei. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua mā, ʻua tae atoʻa hoʻi ia tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E ani na vau i tō tātou ʻorometua Nuhu, e nehenehe ʻoe e pūʻohu mai tātou i roto i te roaraʻa o teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou, nā roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru. ʻIa haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa e tō mātou Metua, i roto i teie hora tā mātou i tiʻa nei nō te tuatāpapa i tā ʻoe parau, i roto i te tūramaraʻa o tā ʻoe parau ia mātou. Nāhea rā mātou ʻia ora i tō mātou oraraʻa ei tamariʻi nā ʻoe i roto i te anotau hopeʻa, te anotau fifi, te anotau teimaha mau. Māuruuru i tō ʻoe paraparauraʻa i tō mātou ʻāʻau, e tō ʻoe faʻaʻiteraʻa ia mātou i te fāito e au ia mātou ʻia ora, i roto i te hia huru tiʻaturiraʻa, i roto i te hia huru hiʻoraʻa, mātou e au ʻia rave, i roto i tō mātou haereʻa. Tauturu ʻoe ia mātou, faʻaitoito ʻoe ia mātou, ʻāpeʻehia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, tae noa atu i te feiā atoʻa e faʻaroʻo tāmau nei tā ʻoe parau, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia riro ei taime pāpū teie, nō te taui, e nō te faʻaitoito ia mātou. E aroha mai mātou, tāmā mai tā mātou hara, pure ānei mātou i roto ia Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.